espirituales. Amén. Amén. Qué hermoso realmente es poder hablar con el Señor a través de cánticos. Y esta noche lo vamos a hacer de esta manera. Aquellas personas que sienten ponerse de pie, pueden ponerse. Aquellas personas que quieran estar ahí, no hay problema. Pero donde quiera que estés, cierra tus ojos, inclina tu rostro y vamos a empezar este tiempo precioso. Amén. Padre Santo, en el nombre de Jesús, Señor, estamos reunidos en este lugar. Señor, una vez más, Señor eterno, queremos que tu presencia esté en este lugar con nosotros. Nada de lo que queramos hacer, Señor, que sea con nuestras fuerzas, Padre. Tú guíanos en todo lo que vayamos a hacer. Te entregamos desde ya este tiempo, esta noche, para que tú, Señor, seas glorificado. Gracias, mi Señor, gracias, mi Jesús. Amén. Aleluya. Cierra tus ojos. Y vamos a decirle al Señor: "Gracias, Jesús, por ser mi protector, porque he salido de mi casa y he llegado hasta este lugar y tus ángeles me guardaron. Gracias por cuidar de mi familia, Señor, habiendo tanto accidente, Señor, ahí en la calle, en todo lugar. Tú nos guardas, tú nos cuidas. Gracias, Jesús. Toda mi confianza, mi vida está en ti. Tú eres mi protector, mi Señor. Gracias. Gracias por cuidarnos. Eres mi protector. Llenas mi corazón con cánticos de liberación, de angustias me guardarás. Eres mi protector. Llenas mi corazón con cánticos de liberación, de angustias me guardarás, confiaré en ti. Confiaré en ti. El débil dirá: "Fuerte soy, con poder del Señor, confiaré en ti. Yo confiaré en ti". El débil dirá: "Fuerte soy, con poder del Señor". Señor, ¿cómo no agradecerte por tus cuidados, por tu atención? ¿Cómo no agradecerte, Señor, cuando en mi mesa hay alimento? ¿Cómo no darte las gracias cuando mis padres, mi esposo, mis hijos, Señor, tú los libraste de aquella peste pestilente, Señor, del COVID? Tú los cuidaste, con tus manos poderosas los libraste, Señor. ¿Cómo no agradecerte, Señor, tu cuidado y tu protección en toda la familia? Por eso te cantamos, por eso te servimos. Por gratitud, Jesús. Oh, Jesús, gracias. Oh, gracias. Decláralo. Confiaré en ti. Yo confiaré en ti. Creemos en ti, Señor. Y no hay nada más precioso, Señor, que estar enamorado de ti. Que estar totalmente enamorado de ti, Jesús. No hay nada más precioso. Por eso, aunque vengan tribulaciones, aunque venga enfermedad, Señor, yo no miraré atrás. Yo no quiero volver atrás. Porque tu amor, Señor, sobrepasa todo entendimiento. Y tu amor, Señor, me fortalece, me alienta para seguir, Señor, adelante. Porque aquel que ha puesto el arado, sus manos sobre el arado y mira atrás, no es digno de ser mi discípulo, dice tu palabra. Yo sé en quién he confiado. Tú tienes el control de todo, Jesús. Ora cantando. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrado ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrado ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Seguirte solo a ti, Señor. Seguirte solo a ti, Señor. Seguirte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Si es que acaso me dijeran hoy a quién debo seguirle yo, de seguro te responderé: seguir solo al Señor. Y si acaso me dijeran hoy a quién debo seguirle yo, de seguro te responderé: seguir solo al Señor. Aleluya, Jesús. Danos la fuerza en el momento, Señor, de la prueba. Danos la fuerza, Señor, para resistir, Señor. Que nuestra fe no mengue en aquel momento, Señor. Tu presencia esté con nosotros siempre, Padre. Gracias, mi Rey. Qué hermoso, Señor, hablar contigo a través de salmos y cánticos. Aleluya. ¿Hay alguien aquí que quiere gozarse? ¿Hay alguien aquí que quiere aplaudir, tal vez? Amén. Dale un fuerte aplauso al Señor. Te invito a que te puedas poner de pie. Hay un tiempo de gozo, de alegría, y es momento para poder movernos un poquito. Amén. Hace un poquito de frío allá, pero gracias al Señor aquí tenemos calefacción, así que no tienes por qué enfermarte, resfriarte, nada de eso. Sácate el abrigo, sácate esa mantita y vamos a gozarnos. ¿Qué les parece? Dale un fuerte aplauso más al Señor. Amén. Declaramos que el Señor es bueno y para siempre su misericordia. Vamos a declararlo. Bueno es Dios. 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 Bueno es Dios, bueno es Dios, bueno es Dios. Bueno es Dios, bueno es Dios, bueno es Dios. Bueno es Dios, bueno es Dios, bueno es Dios. Vamos a alabarle. El Señor es bueno y para siempre su misericordia. Con alegría. Hay salvación. No me avergüenzo del evangelio, que ha sido gran poder, libertad en la verdad gracias a él. Hoy levanto el nombre de Jehová. No me avergüenzo del evangelio, que ha sido gran poder, libertad en la verdad gracias a él. Hoy levanto el nombre de Jehová. Hoy me encuentro con gozo, porque es lo que siento. Hay salvación en mi corazón. Hoy levanto mis pies, no me cansaré. Hay salvación en mi corazón. Con fuerza. Hay salvación. Arriba. Dos, tres. Hay salvación. Júbilo. Alabe. Vamos, alábale. Grita, canta, danza alegremente en su presencia. Gira, salta, dando vueltas para Cristo. Él vive, vive para siempre, Él es el Rey. Grita, grita, canta, danza alegremente en su presencia. Gira, salta, dando vueltas para Cristo. Él vive, vive para siempre, Él es el Rey. Con fuerza. Grita, canta, danza alegremente en su presencia. Gira, salta, dando vueltas para Cristo. Él vive, vive para siempre, Él es el Rey. Grita, Con las palmas arriba. Eso. Alábale que Él vive. El Señor está en medio de nosotros. Aleluya. Estoy contento porque en Él tengo la vida, la vida eterna que Jesucristo me dio. Yo tengo gozo, tengo paz, tengo alegría. Camino al cielo yo voy. Esta alegría que yo siento aquí en mi vida, yo no la cambio por la gloria de este mundo. Estaba muerto y Jesús me dio la vida. Vamos, decláralo. Yo tengo gozo, tengo alegría. Con Jesús tengo paz, tengo la vida. Vamos, yo tengo gozo, tengo alegría. Camino al cielo yo voy. Yo tengo gozo, tengo alegría. Tengo a Jesús, tengo la paz, tengo la vida. Yo tengo gozo, tengo alegría. Camino al cielo yo voy. Vamos, las palmas arriba. Alabanzas al Rey. Dale un fuerte aplauso al Rey. No te canses de alabarle. Aleluya. Dale un fuerte aplauso, querido hermano. Pasa nomás. Aleluya. Ahora sí. Buenas noches, hermanos, hermanas, y también pastores que una vez más nos visitan para participar de este gran seminario bíblico. Amén. Bien, esta segunda noche también Dios nos bendice por medio de su siervo, pastor Pablo Asin, nos estará impartiendo la palabra de Dios, el evangelio, el corazón de Dios. Para continuar, vamos a invitar también para oración al pastor Ángel Yampa, pastor Ángel Yampa Maldonado, de la iglesia Misiones Mundiales Boliviana. Él también nos está acompañando esta noche. Vamos a invitarle para que pueda orar en esta noche por medio de oración también, acercarnos con el Señor. Amén. Adelante, pastor. Gracias, hermano. Buenas noches, hermanos amados en Cristo Jesús. Amén, gloria a Dios. Ayer viernes, hoy sábado, me gocé con la palabra de Dios en este templo de Dios. El pastor Pablo Shin nos ha dado palabra que llegó al corazón de cada uno de nosotros. Gracias, gracias al pastor que ha venido de tan lejos para compartir la palabra de Dios con todos nosotros. Gracias. También quiero dar gracias al hermano Marcelo Espejo por este hermoso templo de Dios. Gracias, hermano Marcelo, por hacer este templo. Si no fuera este templo, ¿dónde compartiríamos la palabra de Dios? Gracias, hermano Marcelo. Y a la congregación de esta iglesia también, los hermanos que nos han dado el gozo y alegría cantando himnos de Dios. Amén, hermanos. Gloria a Dios. Quiero dar profundo agradecimiento al pastor Pablo Shin, que ha venido de tan lejos para compartir la palabra. Vamos a orar, hermanos, pongámonos de pie y vamos a orar, hermanos amados. Santo Padre, Dios Todopoderoso, gracias por estar en cada corazón de mis hermanos. Gracias te doy por el doctor Pablo Shin, por compartir tu palabra con nosotros. Bendito seas, Señor amado. Gracias, Padre amado. Gracias, Padre amado, te digo, mil veces te digo gracias, Padre, porque tú estás en cada corazón nuestro. Somos tu pueblo, amado Dios Todopoderoso. Santo Padre, bendecimos la vida del pastor Pablo Shin. Bendecimos su vida del pastor Marcelo Espejo y la congregación de esta iglesia. Y por este templo que nos has dado. Gracias, bendito Dios Todopoderoso. Tú vives y reinas en nuestro ser, espíritu y alma y cuerpo. Y nos levantas y nos llevas hacia el reino eterno, Señor. Seguramente un día estaremos cara a cara con Cristo Jesús. Estamos seguros que estaremos en el reino de Dios porque tú eres nuestro Padre. Gracias, Santo Padre. Todo esto te lo pido en nombre de nuestro amado Jesucristo nuestro Señor. Amén y amén. Gloria a Dios. Gracias, hermano. Muchas gracias. Gracias, pastor. Gracias. Muchísimas gracias. Bien, continuamos con el programa de esta noche. Tenemos un poco más nutrido que ayer, más especiales. Por eso vamos a avanzar de seguido. Bien, esta noche también tenemos la presentación. Primeramente, tenemos un video documental, ¿sí? Un video documental, como pastor mencionaba, CLF. Por medio de CLF también hemos logrado también que los pastores llegaran dos mañanas. Y como pastor estaba mencionando, grandemente, ellos escuchando la palabra también muy fortalecidos para seguir avanzando en este camino. ¿No es así, hermanos? Amén. Entonces vamos a ver un video documental de CLF. Adelante, por favor. Compartir la eterna redención lograda por la sangre que Jesucristo ha derramado en la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la creencia precisa y la salvación es la verdadera función de un pastor. Sin embargo, las filosofías del mundo se introducen en el cristianismo volviendo borroso el evangelio, por lo cual muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la pureza del evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente del CLF, el pastor Yong-guk Park, de la Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros pastores con gran influencia en sus países, se ha formado el Congreso de Líderes Cristianos, CLF. En marzo del 2017 se ha celebrado la primera conferencia de líderes cristianos en Nueva York. Ha sido el primer evento en donde el nombre del Congreso de Líderes Cristianos, CLF, se estableció oficialmente. En dicho evento participaron 750 pastores de 47 países, siendo este la piedra angular del CLF que se realiza actualmente en los respectivos países. La clase del Evangelio, las academias, el simposio y sobre todo la conferencia principal impartida por el pastor y doctor Ock Soo Park. Especialmente la conferencia del pastor Ock Soo Park está conformada por el Evangelio preciso y el testimonio de más de 50 años de haber experimentado el poder de Dios. De tal manera ha expuesto a los pastores el criterio exacto de la vida espiritual y un ministerio genuino. Así comenzó la reunión de los líderes cristianos, sobrepasando fronteras de país a país, de continente a continente, empezando a abrirse a grande y pequeña escala en todos los continentes: América, Asia, Europa, África y Oceanía. En octubre del 2017 se realizó el primer CLF Asia, en el cual participaron 1150 pastores representantes de 17 países de Asia, donde la cultura confuciana le da más importancia a la cortesía y la filosofía oriental se ha infiltrado en el cristianismo. Sin embargo, en este evento cada líder se ha enfocado solo en la Biblia para establecer que únicamente por la fe en la palabra de Dios se define el ministerio. En marzo del 2018, en Nueva York, se realizó la Conferencia Mundial del CLF, en el cual se reunieron más de 1000 pastores de 35 países de todo el mundo, entre ellos muchos fueron invitados por sus mismos compañeros. CLF se ha convertido en una herramienta indispensable y propone un punto de cambio para muchos pastores. Gracias a dicho entusiasmo se ha realizado con éxito el CLF en Corea del Sur. En la segunda mitad del 2017, en la conmemoración de los 500 años de la Reforma Protestante de Martín Lutero, los pastores de todo el mundo han clamado en el CLF realizado en Seúl: "Volvamos a la Biblia". Con este anhelo, en mayo del 2018, el pastor Ock Soo Park llevó a cabo el CLF junto al representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros 500 pastores y representantes de diferentes países, en el cual se realizó el simposio con el tema "Cómo llevar la vida de fe cristiana". Esto llamó la atención de muchos medios de comunicación, por lo que se estableció la rueda de prensa de líderes cristianos a nivel mundial desde el 2018. Por otro lado, en las islas Fiji del Pacífico Sur, el grupo cristiano más grande del país es el Metodista, y sus líderes decidieron cooperar con la misión Buenas Nuevas en la evangelización de Fiji. Previamente, en el año 2016, dichos líderes participaron personalmente en el Work Camp de Corea del Sur y pudieron confirmar la veracidad de la misión Buenas Nuevas, compartiendo un mismo pensar en el propósito del CLF. En agosto de 2017 se ha celebrado un convenio y al siguiente año, en junio, se realizó el CLF para los pastores metodistas de Fiji, al cual participaron 600 pastores y líderes. We believe the foundation is the Bible, and that's what y'all are preaching, and we enjoy that, and we want that, and we're believing God for that. So we will continue to receive and learn and deliver the message of grace and salvation and justification and transformation. He knows the Bible well, but it's in the way that he presents it, the word pictures. And I think that's one of the most powerful ways to be able to deliver Scripture so that all people can understand it and it can really penetrate the heart. Muchos ministros hablan acerca de la necesidad de una reforma y un cambio en el cristianismo. Sin embargo, sin la presencia del evangelio puro, de ninguna manera puede ser posible una reforma verdadera. La vida de fe y el ministerio genuino se logran únicamente a través de la gracia y la fe, no por las obras ni el activismo, sino recibiendo el corazón de Dios, despojándonos de la teoría y la religiosidad. En el CLF se comparte a los líderes el evangelio del arrepentimiento y el perdón del pecado. Esperamos que se difunda en todo el mundo. Sí, muchas gracias. Sí, vamos a aplaudir. Muchas gracias. Sí, por medio de CLF también nosotros podemos viajar al extranjero. Y el evento más cercano es en Corea del Sur, que va a ser en mes de julio, del 21 al 1 de agosto, 21 de julio al 1 de agosto 2024, en Corea del Sur se estará realizando Campamento Mundial de IYF y también paralelamente a ese evento el Gran CLF Internacional. Ustedes, si quieren información, entonces pueden acercarse a la oficina de la iglesia. Bien, seguidamente vamos a invitar al grupo Coro Nueva Alegría y Coro Suyaña. Ellos en fusión nos van a presentar los especiales, dos especiales, Tierra de la Palestina y Suyap Jañani. Fuertes aplausos, por favor. Saludo. Bendita y divina es la Palestina donde nació Jesús. Muchas gracias. Más aplausos. Vamos a obsequiar al coro Nueva Esperanza y también al coro Suyaña, que nos interpretaron en español y en aymara. Y también, hermanos, mencionarles un poco acerca del agradecimiento al Señor también pueda formarse en nuestro corazón al escuchar la palabra de Dios también. Al final de este seminario, al finalizar, todos los hermanos también podemos hacer la ofrenda. El alfolí va a estar fijado en la puerta de atrás, entonces al terminar también podemos depositar nuestras ofrendas. Amén. Bien, seguidamente también el grupo Canto de Esperanza y Grupo Alba, Grupo Alba de México. Tanta bendición para nosotros. Sí, cada día nos han estado deleitando diferentes especiales. Y en esta noche también en fusión con Grupo Canto de Esperanza de Bolivia, nos deleitará, perdón. Sí, vamos a invitar entonces al grupo Canto de Esperanza. Estoy un poco confundido. Grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a presentar tres especiales: Salvaste mi alma, Bueno es alabarte y, en inglés, Medei Alabancas. Ay, no pronuncié bien. Sí, vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Para amar, elegiste un camino angosto para andar. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Tarala. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Damos la bienvenida al siervo que nos está visitando desde México y también a nuestros hermanos que nos visitan desde México. Amén. Sí, muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos, hermanas que nos visitan también en esta noche. El grupo Canto de Esperanza quiere también transmitir el mensaje a través de la música. ¿Cuántos estamos contentos? Amén. En esta noche tenemos algo especial. Vamos a hacer un ensamble con nuestros hermanos músicos que nos visitan desde el país de México. Vamos a invitar, por favor, y recibir con un fuerte aplauso al grupo Alba. Esta noche el grupo Alba junto al grupo Canto de Esperanza vamos a también alabar a nuestro Creador. Así como dijo pastor, este es un hermoso tiempo para alabar al Señor, para escuchar su palabra y también para agradecerle a Él por el sacrificio tan grande que hizo por cada uno de nosotros. es alabarte, oh Jehová. En tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Cuán hermoso y delicioso es habitar los hermanos en armonía. Amén. Así dice la palabra, ¿no es así? Que viva nuestro Rey, que viva Cristo. Amén, aleluya. Alabemos todos juntos con el corazón, unidos, aunque somos de diferentes países, pero es el mismo corazón, la misma sangre de Cristo que nos lavó y nos perdonó en esa cruz una vez y para siempre. Amén. Bueno es alabarte, oh Jehová, en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Bien, muchas gracias. Si quieren uno más, mañana tenemos última noche, por eso mañana queremos empezar, esto también como anuncio, les doy a todos ustedes, mañana vamos a iniciar a las 7, 7 en punto, ¿ya? Tenemos cita acá, última noche de este gran seminario bíblico. También informarles que Estos eventos que estamos realizando es con el fin de, al año nosotros tenemos un campamento mundial de IYF y también CLF, que va a ser en Sucre. Por el bicentenario en Bolivia, nosotros estamos preparando desde ahora. Y ustedes también pueden tomar en cuenta y participar desde ahora, también ordenar su tiempo, su trabajo, porque todo Bolivia tenemos que participar, toda la comitiva, el equipo de los pastores, el siervo de Dios, Pastor Sopar, estará llegando junto con el coro Gracias. Amén. Nuevamente, entonces, vamos a invitar al grupo Alba, que nos visita desde el país de México, de la iglesia Misión Buenas Nuevas México. Ellos nos van a interpretar cuatro especiales: Ni yo te condeno, mi Salvador, siempre has estado conmigo, Cordero de Dios. Grupo Alba, vamos a recibir con fuertes aplausos. Adelante. Sí, sí, ok. ¿Estamos gozosos en el Señor? Hoy nos ha permitido unir el corazón, ¿verdad? Y de verdad que es un honor compartir el corazón de Dios con nuestros hermanos de Bolivia. Desde México estoy segura que todo el grupo también desearía estar aquí. En el corazón estamos todos, todos. Y bueno, pues vamos a seguir alabando a nuestro Señor y enseguida se compartirá el banquete que está preparado para todos nosotros, que es la palabra de Dios. Si me ayuda con la guitarra, por favor. Gracias. Bueno, pues buenas noches a todos. Y vamos a cantar en esta ocasión una alabanza que lleva por nombre Mi Salvador. Y es un testimonio precioso de nosotros, de cada uno de nosotros, cómo a través de Jesucristo hemos podido recibir el perdón de nuestros pecados y la salvación eterna para poder estar con Cristo, no hasta el día de la redención, desde ahora podemos estar con Cristo. Más bien, Él está con nosotros todos los días hasta el fin del mundo. Amén. Entonces, ¿nos ayudan a cantarla? ¿Sí? Cantemos. Solo tú me aceptas como soy, frágil, débil y desnuda voy, caminando en busca de tu luz, para revestirme de tu cruz. Nadie puede ver mi corazón, la maldad que hay en mi interior. Y aunque tú lo ves, me das tu amor y me regalaste tu perdón. Yo no puedo merecer tu preciosa salvación. Derramaste en mí la fe, tu muerte me santificó. Por eso canto: mi Salvador, consumaste mi redención. Tú eres el Cordero de Dios que quitó el pecado de mi corazón, de mi corazón. Una y otra vez lo intenté. Quise con mis obras serte serle fiel. Pero la justicia que hay en mí, solo un trapo de inmundicia fue. Y al verme atrapada por la ley, de rodillas ante ti caí. Tu misericordia pude ver, solo por tu sangre salvo fui. Yo no puedo merecer tu preciosa salvación. Derramaste en mí la fe, tu muerte me santificó. Por eso canto, mi Salvador, consumaste mi redención. Tú eres el Cordero de Dios que quitó el pecado de mi corazón. Yo no era más que un vil pecador, menos que nada sin tu perdón. Maravillosa es tu salvación, que me hace santo, justo, un hijo de Dios. Soy limpio por tu cruz, soy justo por tu sangre, soy santo por tu muerte. Ahora tengo un Padre, soy limpio por tu cruz, soy justo por tu sangre, soy santo por tu muerte. Ahora tengo un Padre, mi Salvador, consumaste mi redención. Tú eres el Cordero de Dios que quitó el pecado de mi corazón. Gracias a Dios. Vamos a cantar una alabanza más. Ahora también el tiempo se nos hace corto para alabar a Dios. Quisiéramos alabarle todo el día, ¿no es así? Pero lo más importante es la palabra de Dios, porque Dios a través de su palabra nos habla a nuestro corazón. Vamos a cantar esta alabanza que se llama Cordero de Dios. Quitó el pecado del mundo, el Cordero de Dios. Nuestras enfermedades Él llevó, ciertamente sufrió nuestro dolor. Quitó el pecado del mundo, el Cordero de Dios. Nuestras enfermedades Él llevó, ciertamente sufrió nuestro dolor. Muchas gracias. Vamos a aplaudir fuertemente. Mañana también nos estarán deleitando. Bien, llegó la hora más importante de esta noche también. Permítanme presentar al expositor e invitar. Doctor en Teología y en Educación, Pastor Pablo Sin, quien es director general de la Misión Buenas Nuevas y también presidente del Congreso de Líderes Cristianos en México, Centroamérica y el Caribe. Adelante, pastor. Aski, aski arumakïpan. Ukhamaxa, kawkhantixa qurpacht'ataktxa, ukatxa teleférico chiqanjamaw junaxa makattantxa, ukhamat uñatat'asiraktxa kunjamasa aka ciudadaw. Ukhamaxa thaqt'asiñäni Romanos libro, jaljapasti 3. Ukhamaxa t'aqapasti 21-ta. Ukampis jichhaxa leyit maysar apunuch'ukusaxa yattanwa kunatix Diosax jiwasanakakarux aski jaqit katuqtistu ukxa. Ukatsti yatisiwa, leyin yatichatap tuqix ukhamarak profetanak tuqixa Diosax kunjamatix jiwasanakarux aski jaqit katuqchispa ukaxa Jesucristor iyawsatas laykukiwa. Janirakiwa yaqhanx utjkiti, ukatsti taqiniwa jucha lurañapxatxa laykusti Diosampixa janiw katuqatäpkiti. Ukampisa Diosax jupan jach'a munasiñapatxa ina ch'usatakwa katuqxistu Jesucriston tuqi jiwasanakarux qhispiyarakistu Diosan Jesucristorux jucha pagopxa. Uchi jupan jiwäwip layku qhispiyasiñax utjañapataki iyawsäwi tuqi. Taqi akanakasti lurasiwa jupan llamp'u chuymapax uñast'añapataki. Nayra juchanakas perdonapxatapa. Lurasirakiwa jiwasanakan uñt'añasataki, jupaxa chiqpachantapa jichhasti pachpakiskiwa. Ukhamaxa 31-nkam uñart'asipkakim. Masayp'ux masarmaxa jiwasanakax yatiqt'apxtanwa kunjamsa apóstol Pabloxa. Kuntakisa aka qillqt'awayi aka arunakxa, aka Roma markankirinatakixa. Yaqhipinakax masayp'uxa, jumanakax purt'anipxsta, ukanakax yatxaptawa. Aka apóstol Pabloxa taqi tuqinjampi viajarakïnxa. Ukampisa aka payïr viaje jupaxa lurt'kän ukhaxa. Ukhapi jupaxa Diosat katuqt'ixa. Kunatixa jupaxa Corintio markankaskänwa, ukaxa Europa uksankir markankirpi. Ukhamaxa walja jaqinakaw uka markanakanxa jakapxänxa. Qalltpachanxa aka apóstol Pabloxa walpi t'aqhisirakïnxa. Ukampisa jupax uñjänwa walja achunakxa. ukhamax akham sarnaqkasinxa jupax misioneropis sarnaqänax. Qallpachanxa kuna jan walt'äwinakas utjchïna. Ukampis Dios Tatax juparux sänwa, janiw jaytjiñamäkiti kuntix qalltkta uktxa. Ukhamax kunapachatix jupaxa qhanachkän Diosan arunakap ukkhaxa, walja achunakapï utjarakïnax. Jupax saskänwa aka Roma markax janiw pachpakïkiti aka Corintios markjamäkiti. Jan ukwasti Roma markanxa taqi kasta parlir jaqinakaw jakix ukanxa. Ukaru Roma markatix puririst ukkhaxa, ukhamat taqinis ist'apxaspa Diosan arunakap saskän jupax. Ukhamatjama aka mundo pachaxa Diosan arunakapsa yatipxarakispa sasaw jupaxa saskänxa. Kunatixa taqi tuqinkir markankirinakaw Roma markanxa jakapxänxa. Ukhamaxa, kunapachatixa ukham amuyt'äwi katuqki, ukkhaxa Diosapi churakix juparuxa amuyt'äwi suma yatiñsa. Kunatixa Pentecostés uruxa jupaxa César juparupi jupa nayraqatankarakïnpis. Ukhamatjam thakinakas jupatakixa jist'arasix. Kunatixa aka Romankir jaqinakaxa quta taypinjama jupanakax sarapxäna. Ukhamaxa, ukhamatjama jupaxa kunapachatix jupax saraskänxa, ukkhaxa, ukkhapï taqisa yatipxänxa, kunatixa wali uñt'at jaqixa, ukaw uñt'at jaqiw purisinki aka pachpa marka Roma markarux sasina. Ukhamatjam jupaxa, ukxa Diosan arunakap qhanañchatakiw kutikipstayarakïnxa, ukhamasti janira aka thakinakas jist'artkän ukkhaxa, jupaxa wali apuratapï sarnaqän, ukatjamapï jupaxa aka cartanaksa qillqarakïnxa. Kunapachatixa jupaxa cartanak qillqt'än ukkhaxa aka mä diaconisapï aparakïnxa aka Roma markaruxa. Ukhamat kuntixa Pabloxa qillqkän ukanakaxa yatisiñapataki Roma markana. Ukhamaxa aka Pablo chachaxa qhanañcht'añ, yaticht'añ munapunïnwa aka taqi muntpacharuxa. Ukhamaxa, aka Roma libro uñxatasaxa, jiwasaxa amuyañasawa, kuns katuqäna aka Pablo chachaxa. Jupaxa janiw asxarkänti jiwañsa, aka Diosan arukap qhanañchañatakixa. Ukhamatjama aka mä cartsa qillqt'arakixa. Kunatixa aka Pablo janiw, kunapachatix uka don satakis uk katuqkän, ukkhaxa jupaxa parlkänti supayanak arksuñäna ukhamanakatxa, jan ukaxa Diosan arupakwa katuqänxa. Wali jach'a churaña, churaw Diosax churkixa, ukaxa wiñay wiñay jakañaw aka iyaw sasina Diosan arunakaparu. Ukhamaxa aka Pablo chachaxa kunasa evangeliox saskänwa. Aka evangelioxa Diosan ch'amapaw taqi aka arunakar iyawsirinakaru. Ukhamaxa, Kunrak parlisti aka evangelionsti, ukanpi aka justicia, Diosan justiciapaxa qhanañchasirakix. Aski jaqisti iyawsaw tuqiw jakansaskiwa Diosan arkapanxa. Evangelio sañ muniwa aski arunaka. Ukhamaxa, jaqinakaxa jithiqtatäpxi Diosatxa, jupanakatak kunarakisti wali suma yatichäwisti, kunatixa juchanakapaxa q'umachatäxaspa ukapi. Jupanakaxa mayachasxapxaspa Diosampi, ukhamata wiñay jakañsa katuqapxarakispa jupanakax. Ukhamaxa Roma markanxaw walja jakapkän, ukanakax janiw judionakakïkänti, jan ukax Italia markatsa, Asia markanakatsa, África uksanakatsa ukanxa jakapxarakïnwa. Qallpachanxa Pablo jichhaxa jupaxa qhanañchañ munänwa aka gentiles jupanakaru. Kunasa juchaxa gentilenakatakix ukwa jupaxa qhanañchäna. Jupanakan juchanakapaxa, jupanakax yatipxänwa kunasa khitis Diosan utjatapxa, ukampisa jupanakaxa janiw juparuxa iyawsapkänti. Eclesiastés libron saskaywa, kunatix Diosankix ukax wiñayatakiw sasina. Ukhamaxa thaqtaña. Jaqinaka chuymaparxa utjapuniwa mä iyawsaña wiñay jakañataki. Ukhamatjampi Diosax ucharakixa taqi jaqinakan chuymaparuxa. Aka taqi kunas akapachan utjkixa ukaxa Diosan luratächxa. Mä jaqixa uñjixa akapachan Diosan lurt'atapx ukkhaxa chuymapanxa jupaxa amuytatasipi. Khitisa aka kusanakxa lurpachas ukhama. Ukhamat jupanakax yatipxixa Diosan utjatapxa. Ukhamatxa, ukham yatkäsinsa jupanakan amuyt'anakapaxa janipi askïkänti. Jupanakax yupaychipanxa Diosaruxa yupaychapxänxa kunatixa Diosan lurt'atäki ukaruki. Ukhamaxa, phaxsiru, warawaranakaru, akapach uraqirus jupanakax kuna umarusa, uraqirus, ninarusa, kuna animalanakarusa, ukhamanaka jupanakaxa yupaychapxi. Jupanakax janipuniwa jaysañ munapkitixa Diosarux. Ukhamatjam chuymanakapanx utjixa jani Diosar iyawsañatak. Yatkäsina Diosax utjatapat. Jupanakax janiw Diosaruxa iyawsañ munapkiti. Ukhamatjampi Diosax jupanakaruxa mä jan wali amuyumpis phuqhantayxarakixa jupanakarux. Diosax jupanakarux jaytamukxiw. Jupanakaxa yatiqapxañapataki. Jan Diosampixa kunjamas jakäwixa ukxa. Wali juchanakan phuqhantata, jucha luräwinakan uñjasisa, ukham jakäwiruw jupaxa jaytanukxarakixa. Ukhamampi aka gentiles jupanakan jakäwinakapax. Ukampisa aka payïri jaljanxa aka Romanos ukanxa, apóstol Pabloxa arsuskarakiwa aka judionakaru. Juchapsa uñt'ayaskarakiw. Jumax kunatas khititasa, jumaxa maestrot wali yatiñanïtwa sasaw jumaxa parltax. Gentilenakaru sisk'acharaktaw sasin. ukampis jumax uka pachparakiwa luraskta. Ukhamaxa. Janiw wali yatiñanix jakkaniti. Jan ukwasti khititix lurkix ukaw jakani, saskiw Diosan arkapan. Ukampis judionakax yatipxakiw, janiw jupanakaxa lurañxa yatipkiti. Ukhamaxa leyinak yatxatasinxa jupanakaxa jisk'achipï gentilenakarux. Ukhamatpï Diosan kulirawsiwipas jupanakxankarakixa. Ukhamaxa nay qallpachanxa gentilenakaruwa jupaxa kunas juchax uk yatiyaraki. Ukampisa payïri jaljanxa judionakarurakiw arsuskaraki. Ukhamasti kimsïri jaljanxa mayïri t'aqanxa saskarakiwa. Ukhamasti kuna askis judionakax jan ukax circuncidañ, ukhamax judionakaruwa jupaxa saskaraki. Kunatix Diosan arunakapaxa judionakaruxa churatänwa sipi. Ukham uka arunak katuqkasin jupanakaxa janipi amuyañxa yatipkäntixa aka Diosana arunakapxa. Ukhamaxa judionakaxa inas jan iyaw sapkchiti Diosaxa kuntixa arunakap churki ukanakarux. Ukhamaxa ukati Diosan arunakapxa chhaqtayaspa, janiwa, uka Diosaxa kuntix arskixa ukxa phuqhapaniniwa saskiwa. Ukhamaxa kunjamarakist jiwasasti judionakat juk'ampi sipansa juk'ampi sumapxtanti saskiwa. Aka Diosan arunakap tuqixa gentiles, ukhamaraki judíos, ukhamarak taqi jaqinakasa juchankapxiwa saskiwa. Ukhamaxa apóstol Pabloxa Antiguo Testamentotxa arsurakïnwa. Aka qillqatanakaxa jikxatasirakiwa en aka Salmos librona. Salmos, ukhamarak Isaías librona, ukanakanpi qillqatatax. Dios Awkixa saraqtaninpi aka uraqirux. Maynikis utjaspa aka uraqinxa leyinak phuqiri sasina. Ukhamaxa thaqt'asiñäni. Salmos uka libro. Salmos uka libro. Jaqinakatsti taqiniw jan wali thakir saranukupxi. Saskiw Salmos libronxa, ukhamaxa thaqt'askakiñäni Salmos 53. Diosaxa alaxpachatxa jaqinakarux uñtani. Inach khitisa amuyt'asirix utjaspa, Inach khitisa Diosar thaqirixa utjaspa sasina. Ukhamaxa Isaías libroraki uñxat'añäni. Isaías 59. Ukhamaraki t'aqapasti, payïr t'aqata ullart'añäni. Ukampisa jumanakan ñanqha luratanakamästi mä p'inqaniwa. Satis jumanakampi Diosampi jaljasax, jumanakaxa juchanakamwa jupan ajanuparx imt'asiyayi. Janirakiw ist'añsa munapktamti, jumanakan amparanakamaxa wilarakamakiwa. Luk'ananakamasa jaqi jiwayañatakampi q'añuchatakamakiwa. Luk'ananakamasti k'ari parliri, k'ari parlirinakamaki ñanqha arunakamaw parlaskarakixa. Janiw khitisa chiqpacharu arskiti. Ukhamaxa kutt'añäni pachpa Romanos ukharu. Ukhamaxa qillqatanakanxa siwa, janiw mä aski jaqis utjkiti, ni maynikisa, janiw utjkiti mayni amuyt'asirisa, janirakiw maynis Diosar thaqiri utjkarakiti. Taqiniw jan wali thakir sarapxi. Taqpachaniwa jan wali lurapxi, janiw khitisa aski luririx utjkiti, janiw maynis utjkiti, jupanakaxa mallq'anakapaxa jist'arpayatawa, sepulturur uñtata. Parlatanakapampix sallqapxiwa, katari venenopamarakiwa. Ukhamaxa Dios Awkixa uñtanimpi aka uraqirux. Inacha utjaspa aka Israel markankiri, jan uka markankiris maynix aski jaqixa amuyt'iri, aka Diosan kamachinakap phuqirix. Janiw utjkänti maynisa. Ukatpï Diosan arunakapax aka gentilenak taypits ukhamax israelitanak taypits janipuniw maynis utjkiti aski jaqix, taqinis juchararkamakiw saskix. Ukhamaxa aka apóstol Pabloxa kawksarus jiwasanakaruxa irpañ munaskistux. Jupax sañ munaskistu, janipuniw kuna suyt'äwis jiwasanak pachpanxa utjkitix. Luratanakas tuqix janipuniw maynisa aski jaqixa utjkaspati Dios nayraqatanxa. Taqiniw juchanix juchararapxix sasin. Kuntix ullat'ktan nayraqapachanakax ukaxa, aka kamachinaka ukapach qillqatanakapi. Kuntix ullat'ktan ukanakaxa, kunapachatix leyix utjkän, ukhanak, ukha qillqt'atänpi. Leyixa, khitinakatixa ley phuqasapkix, jupanakatakiw saski. Walja jaqinakaruw pantjasipxix. Janiw mä aski jaqis utjkit sasin. Janipï utjkitixa ley phuqirinaka uka chiqatxa. Ukampisa Jesucristor iyawsirinakaxa utjipï aski jaqinakaxa. Khitinakatixa Jesucristor iyawsapki, jupanakaxa taqinipuniw aski jaqinakäpxix. Jichhax janipuniw kuna condenaciones utjkiti Jesucristonkirinakatakixa saskiwa. Kunatixa waljananakipi pantjasix, janiw utjkiti aski jaqinakax sasin. Janipi utjkitixa ley phuqhirinakatakixa. Ukampisa Jesucristor iyawsirinakatakixa aski jaqinakkamakiw jupanakax. Iyawsaw tuqipi aski jaqinakäpxtanxa Jesucristor iyawsatas layku. Lïnak. Kunatakirak ukhamasti Dios Awkis churisti aka lïnaksti? Jucha uñt'añasataki. Nayaxa aka Congreso de Líderes Cristianos ukanxa nayaxa arst'askarakiyätpi aka ley tuqitxa. Ley tuqipi uñt'tanxa maynix juchararatapxa. Diosax yatiraktanwa kunjamsa Jesucristox jiwäwip tuqixa q'umachistux. Lïnak taypinx, lïnak phuqasinxa, janipuniw maynis qhispiyatax jikxataskaspati. Ukhamaxa apóstol Pabloxa uñt'ayaskipi aka muntpacharux, janipuniw maynis luräwip tuqixa aski jaqïkaspati. Waljanakax wali ch'amapuniw Jesucristor iyawsaña, jupanakax juchanakat q'umachasiña, kunatix jupanakax janiw uñt'apkiti kunas jucha uk. Ukatpi jupanakaxa yanapxixa qhispiyasiñ luräwip tuqix. Ukhamat jupanakax janipuniw amuyañx puyripkanitix kunas qhispiyasiñax ukax. Qhispiyasiñ katuqañ janiw amuyapkanit jupanakax. Ukampisa mayni jaqixa amuychi. Nayax luräwixampix janipuniw qhispiyaskirist. Lïnak chiqax janipuniw qhispiyaskirist sasinxa. Ukhamtix jupax amuychix ukhax jasakipi taqi kuns luraspax. Nayax janixay kuns lurañ puerkstix. Ukampis nayaxa Jesucristox kuntix lurkix uka chiqakipuniw sartañjax sasin. Jiwasax janipuniw qhispiyasiñ puerktan, ukatxay Diosax khitanchixa wawaparux. Uka Jesucristoxay jiwasarux alaschistux wilapampix. Ukar iyawsasin jiwasanakaxa aski q'uma jaqixañasataki. Ukax wali jasakiw. Ukampisa walja jaqinakaruw wali ch'amax aka iyawsañax. Kunatix jupanakax janipi jupapachtax uñt'asipkitix. Kuna jan aski jaqïkitix uk janiw jupanakax yatipkiti. Ukat jupanakaxa kun ch'amanakap uñch'ukisisipki. Aka 21-nx saskakiwa. Ukampis jichhaxa leyet maysar apanukusax yatanwa kunjamatix Diosax jiwasanakarux aski jaqit katuqxistu ukxa. Ukatsti yatisiwa leyen yatichatwip tuqi ukhamarak profetanak tuqi. Diosax kunjamatix jiwasanakarux aski jaqit katuqxistaspa ukaxa Jesucriston iyawsayastas laykukiwa. Jiwasanakax parlt'asktan anchhitaxa, gentilenakas judionakasa jucha taypinkapxatapa. Ukampisa mä suyt'äwipï utjixa kamsisa, ukampis jichhax leyet maysarx apanukusax yattan kunjämatix Diosax jiwasanakarux aski jaqit katuqxistu ukxa. Ukhamaxa. Aka ley tuqix maynix qhispiyasiñ munchix ukax jaqin luräwip tuqikiw. Ukampisa yaqha leyit yaqhaxa uñstiwa siwa Diosan justiciapa. Aka jaqin justiciapaxa kuntix lurktan ukatakkipï maynix qhispiyasiñ munix, ukampisa Diosan justiciapasti Jesucristo tuqiwa. Ukhamaxa aka kuntixa Diosaxa aka justicia churañ munkstu ukaxa Antiguo Testamenton qillqt'ataskarakïnwa. Ukhamaxa aka Génesis libronxa Génesis kunxa kamsaskisa. Ukspachawa nayranakapaxa jist'aratäna, ukatsti pampachaniw q'alalasipkän, amuyasipxäna, ukhamasti higo quqan laphinakapampiw ch'ukthapisipxäna, kun ukampirakiwa imantasipxäna. Kunapachatixa Adán Eva jupanakaxa Diosat jithiqtapxi, supayar jupanakaxa alkattapxi, ukkhaxa kamsisa, Diosan arkapaxa jupanakat nayranakapax jist'artatänwa saskiwa. Jupanakast ukhamast juykhupxäntis, kunatrak Diosan arkapasti saskist nayranakapasti jist'aratän sasinax. Jupanakaruxa yaqha kasta nayrapï jist'arasïn jupanakatakix. Uka nayranakaxa janipï aka qullan ajay tuqïkänti, jupan nayranakapax jist'arasïnwa, supayan nayrapäkaspas ay ukhamäxat. Ukhamat jupanakaxa higo uka laphinakapats lurasipxänx isxa. Jupanakaxa ukham amuytatasisinx arsupxänti. Jiwasax juchararätanwa sas. Ukhaw jupanakaxa juchararätapx amuyasipxänx. Jupanakax thaqthapipxänwa higon laphinakap, ukhamat isinakap ch'uktapisipxänxa. Aka Isaías libronx saskarakiw. Jiwasanakar luratanakasax jucha luräwinakakiw sasin. Jumax ch'ukusktax isimx ukax janiw askïkit jumatakix. Uka isipï jaqin justiciapax. Aka Adanampi Evampix jupanakax laphinakatpï ch'uktapisipxänx isinakapxa. Ukhamaxa aka isxatxa Diosax arsuskarakïnwa aka Isaías libro. ukanxa saskarakiw. Taqi nanakasti manq'añu luriri jaqir uñtatäpxtwa. Taqi aski luräwinakajasti q'añu trapunakar uñtatarakiwa. Ukhamaxa Génesis libro ullart'ktanxa, kunjams jupanakaxa is lurasipxatayna Adán Evanakaxa, uka pachpakrakiw akanxa amuyt'ayaskstu. Jupanakax lurasipxatayna isxa aka higon laphinakapatxa. Jiwasanakanxa luräwinakasax akaxa mä q'añu trapunakarjamaw. Aka trapus parlaskix ukaxa jan walipï. T'axsiqachätis ukampisa wastat q'añuchjapxarakikiw. Ukatpï saskixa, luräwinakasasti q'añu trapunakar uñtataw sasina. Jiwasanakan luräwinakasax mä ratutakiw. Maynixa arschispinasa nayaxa wali suma luräwinakanit sasin. Ukampisa mä ratutakiw kuntix luräwinakasax ukanakax. Wastat q'añuchjasirakikispaw. Kunapachatixa mä laphixa, quqan laphipaxa, mä ratutakiw inti qhanampix wañsukiw. Jumax uka waña laphimpi ch'uktapisisma isimx ukhaxa, urunakpaskïpanxa jisk'at jisk'atwa q'al jalartxaspa. Adán Evax ukhamax jupanakax, wastat q'alalakt uk uñjarakiktu sasinxa jupanakaxa arusipxarakïna. Ukhamax jaqinakan luräwinakapaxa janipuniw Dios nayraqatanx katuqaspat askirjamax. Jaqin luräwinakapax janiw chiqpacha luräwikit. Ukhamaxa Dios awkix uñjaskarakïna aka Adán Eva jupanakarux. Ukhamaxa chuymanakarpas uchxarakïnpi kunasa concienciax uk. Ukhamax jupanakaxa luräwinakapampiwa ukxa. Ukhamaxa jupanakaxa kunsa lurañ munapxänxa. Nayaxa aka laphinak apthapisinta ukat nayax is ch'ukusta ukham jupanakaxa parlxapxänxa. Ukampis uka isinakapaxa inti qhanampis wañsxakïnwa. Ukampis Diosan churäwipax janipuniw wañskaspat. Jiwasan yatiñanakas luräwinakasaxa, akapachan jaqinak taypinx walirakipï. Ukampis Dios nayraqatanx janipuniw mä jisk'as walikit. Ukatwa jupax uñtani aka q'añu trapunakar uñtat ukhamaxa. Ukhamaxa ullart'askakiñäni. Génesis libro. Tatitu Diosasti animalanaka lip'ichipampi isi lurakïnxa. Akhanxa uñstarakiwa payïri isi. Qall nayraqat isisti Adán Evan jaqin lurata, ichhasti Dios awkin luratarakipï. Ukhamaxa akax yaqha kasta luräwinpi. Nayraqat isixa Adán Evan luräwipakïnwa, ukax janiw kuntakis askïkit. Ukatpï Diosax saskix, nayaw jupanakatakxa lurt'asktxa sasina. Jupanakat munaskt ukatjamat. Uka jaqinak kawsapï mä animal jiwkatayix. Jupanakar jiwaykisipanxa mä animalpi jiwayarakix. Kunatixa animalakan lip'ichipat luratächinxay uka isinakapax. Dios Awkixa lip'ichi qhatañatakixa mä animalpi jiwayañapänxa. Ukhamat Adán Evax jupanakax uñjapxän qalltpachanx kunjamsa mä animalax wilx warasiway ukxa. Ukhamatpï jupanakax yatiqapxarakix aka juchan pagopaxa jiwañapuniw. Jan wil warasax janipuniw q'umachasksnat juchatx uk jupanakax yatiqapxäna. Kunjamatixa Adán Evan juchanakap, jucha luratap laykupï maynix jiwayanixa mä oveja. Uka animalapï jiwanixa aka jaqinakan juchanakap layku. Kunjamarak ukhamasti uka lurawayst katuqasist iyawsaw tuqipï katuqasaxa. Ukhamaxa aka uywanakan lip'ichipampipï Diosax isthapiyänxa. Ukhamaxa Génesis librotpachxa parlas qhanañchasiskapunïnaw, kunatix Jesucristoxa jutañapäkänx ukxatxa. Ukhamaxa jutaniw maynixa Emanuel ukham sutini, jupaxa Diosax jiwasanakampiskiw sasa. Ukhamaxa Abraham chacharus saskänwa, juman uka familiama uksat jutanix, ukatjamat aka mundpachas qhispiyatän sasin. Kuntixa Dios Awkix Abraham chacharux saskänxa, ukaxa juman wawam tuqipï aka mundpachax qhispiyatänix sasin. David chacharusa ukapachparakiw Diosax saskän. Jumatwa jutani mä qhispiyirix sasin. Ukhamaxa, uka wawax janiw Salomón chachäkänti. Jupax mä iglesia lurarakipï, ukampis ukax allita thakhirakïnti. Aka Corintios libronxa saskiw, jumanakax janit yatipkta, jumanakäpxtawa aka qullan ajayun utapaxa sasina. Ukhamaxa. Aka iglesiax janipï mä aka uta ukäkiti, jan ukaxa chuymanakasapï iglesiax. Ukhamaxa Jesucristoxa aka Davidan uksan wawaparakïnpï. Ukhamaxa iyawsaw tuqipï qhispiyasiñax utjix, ukax yatisiskapunïn nayra pachatx, nayra testamentons utjaskarakiw. Ukhamaxa jaqinakaxa luräwinakapakpï uñtasipkix, janiw uñtapkiti Jesucristox kuntix lurkix ukxa. Ukatpï jupanakaxa juchañchasipxapunix, janipuniw jupanakaxa librex sarnaqapkitix. Jiwañapkamax janipuniw concienciapax q'umäkanit jupanakax. Jupanakaxa juchanchasipxapuniniw, wiñay juchanït sakipuniw jupanakax arsupxanix. Ukatpï Diosan arkapax saskix. Leyit wasaxa utjipï Diosan luräwipax. Iyawsaw tuqi katuqañatakix. Ukhamax kutt'añäni aka Romanos libroru, 3-ri jalja ukharu. Ukhamaxa 21. Ukampisa jichhaxa leyit maysar apanukusaxa yattanwa kunatix Diosax jiwasanakatakix aski jaqit katuqistu ukxa. Akaxa qhanañchasiskapunïnwa nayra testamentotpach. Diosax kunjamatix jiwasanakarux aski jaqit katuqistaspan ukaxa Jesucristor iyawsatas laykukiw, janirakiw yaqhana utjkiti. Ukhamaxa pä kasta luräwipï utjix. Jaqin luräwipaxa aka leyinak tuqipï, ukaxa mä q'añu trapükaspas ukham. Ukhamaxa Diosan luräwipasti, Jesucriston kuntix lurkix akapachanx ukar iyawsañaw. Ukak pä kasta luräwiw utjixa. Jumaxa kawkïrin luräwitjamasa sartañxa muntax. Wiñay jakañax kawkïrin luräwis wiñay jakañaruxa apiristamxa. Ukhamaxa Isaías libro uñxat'añäni, 59. T'aqapasti 90. Uka laykuwa qhispiyasiñaxa jiwasatxa, jayarsta wayarx. Qhispiyataña sinti janiw jiwasaruxa jak'achasinkisti. Qhanawa suyt'ayatanxa ukampisa ch'amakankiw. Utjaskiw qhanartañapwa suyaskaraktanxa. Ukampisa ch'amakanakwa sarnaqasktanxa. Mä juykhur uñtatarakiw pirqa jak'an kumpunaqaskaraktanxa. Janisa nayranïksna ukham. Chika urusti arumäkaspas ukhamaw ch'ankanaqtanxa. K'umar akasinxa. Jaqinakaxa jachapxapï. Kunjams jachixa palomanakaxa. Palomanakaxa jachapxipï. Kunas janiw utjkitxa justiciax utjkiti sasin. Jaqinak taypin janiwpuniw suma aski luräwix utjkitix. Nanakanwa jumaruxa wal chuyma usuyapxsma, pachpa juchanakaxarakiw jichhaxa juchanakasipkitu, nanakaxa jucha luraratanakasti nanak chikarakiwa. Ukham saskarakiwa aka Isaías jaljapasti 59, ukhamaraki t'aqapasti 14 ukhanxa. Kuntixa chiqapäki, ukasti jisk'achatarakiwa, kunatix chiqapäki, ukasti jayarukiw utjayataraki. 16 t'aqan saskakiwa, Tatitusti munaspxtawa uñjasi, jan khitisa aka ñanqha lurañax chiqanchan sasa. Kunatraki Diosasti munasiñap tuqist, jaqinakarus qhispiyist. Kunatixa janiw jaqinak pachpax qhispiyasiñ purirkit. Janipuniw maynis utjkiti aski jaqix, janiw suma luriris ni jupapacha qhispiyasiris utjkarakit jaqinak taypinxa. Ukhamat Diosax uñtan janit khitis utjki, janit maynis utjki, sasaw Diosax uñtasinkän akapacharux. Janipuniw maynis utjkiti sasina. Atipjañampisti hierro chalecompjamaw isthapisi. Qhispiyasiñapampix p'iqiparuw mä cascompjamaw uchaski. Ukhamaxa uka qhispiyasiñaxa mä casco ukaspas ay ukhamarupi uñtatanpi. Tatituxa sapa mayniruwa luräwiparjam churani. Ukhama mutuyaniwa jupaxa uñisirinakarusti, wakisitaparjama. Ukhamaxa, Dios Awkix saskän, janipunit maynis utjkix qhispiyikaspa mayninakarux ukaxa, jupapachas janit maynis qhispiyasiris utjkaspa sasin, ukatjamapï jupax sänxa, naya pachpaw qhispiyäxa sasinxa. Kunatix janixay utjchitix maynix qhispiyirixa jaqinakarux. Ukhamaxa nä pachpawa qhispiyäxa aka jaqinakarux. Ukhamaxa. Akhanpi uñast'ayistuxa kunasa Diosan isthapisiñax ukax. Ukaxa mä cascor uñtataxa, ukaxa aka Diosan arunakapapï evangelio ukawa. Jupa pachpaw saraqtani. Kunatraki Diosas payllañ munisti uñisirinakaparusti. Kunatix jaqinakaxa supayan amparapankchixa. Ukhamaxa Dios Awkix ukham uñjkasinxa jupaxa saraqtanix. Supaya qawqharakist ukhamasti kuistista aka jaqinakan jakäwinakapasti sasin. Qawqhas chanipaxa sasin, jiwañawa sasaw supayax san. Ukhamat Diosax six nä pachpaw saraqä, naya pachparkiwa qhispiyä. Naya pachpaw jiwä jupanak laykux. Naya pachpawa qhispiyäx saskänwa. Ukham ist'asinx supayaxa larusinpi jupatjamax. Kunatix khititixa jiwki jupaxa janipuniw aka infierno tuqitx misunkaspati sasina. Jumaxa infiernorut mantäta sasaw supayax sikt'askän. Ukhamatxa Diosax sänxa nä pachpaw jiwäx sasin. Ukhamatxa kunapitix jumax jiwäta ukhax janipuniw misunkätat sasin. Tatitux sapa mayniru luräwinakapjam, luranakapatjam churaña, uñisirinakaparusti mutuyaniwa sasina. Kunatrak Dios Awkisti yuqap khithanista aka pacharusti. Kunatix jaqinakax janipuniw jupanak pachpax luräwinakap tuqixa qhispiyasiñjap yatipkänti jupanakaxa. Janiw qhispiyañsa puydipkarakïnti masinakaparusa. Ukhamatjam Dios Awkixa sänxa, nan lurat jaqixa, janiw jupapach qhispiyasiñ puyrkit, ukhamat naya nä pachpaw qhispiyä sasina. Ukhamatjampi qhispiyañxa aka munpach jaqinakaruxa amtixa Dios Awkix. Ukhamat jupax khithaniraki yuqaparus, jupax jiwañapataki cruzan. Aka supayar atipjañataki. Ukhamaxa aka mä chañanïchïnxay aka juchanak apaqañax. Ukhamat jiwasanakarux qhispiyistux. Qhispiyañax qawqha chaninisa sasaw jupax saskänxa. Qawqhas chanipax qhispiyañatakixa. Qawqhachi ukx naya pachpawa jupar qhispiyañatakixa churäma sasina. Supayaxa jiwasaruxa secuestrtupi. Ukampis Dios Awkix janiw jamasat ukatx irpaqankstut, jan ukwasti mä chanwa pagui jiwasanakatakix. Ukhamat supayax jan kuns arsuskañapataki. Supayax jiwasanakarux lunthattataynstupi. Ukampisa Dios Awkix sän, qawqhas chanipaxa jupanakar qhispiyañatakix sasaw. Ukhamat jiwasarux alastuxa. Romanos libro uñjat'askakiñäni. Aka 23 t'aqa. Ukatsti taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Janipuniw maynis utjkänti aski jaqix, taqis inamayapxakipunïna. Diospaspatix jan qhispiykstan, ukhax janipuniw khitis qhispiykstaspati jiwasanakarux. Ukatpï Diosax six naya pachpaw jumanakar qhispiyapxam sasin. Taqiniw jucha luranakatap laykux Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukhamatjam Diosax jumanakar sist'apxam, qawqha juchatrakisti Jesucristost jiwist. Qawqha jaqinakatakis jiwi Jesucristox. Jesucristox apxaruwayapï taqi jiwasanakan juchanakasxa. Taqi aka munpach jaqinakan juchanakap apix. Kunjam jaqinakaskpasay, kawkhatäsikpasay. Jesucristoxa jaqinakan juchapwa apxaruwayi, taqpach juchanakpï apxaruwayix. Ukhamat jupax jiwañar uskusix. Kamsisaw qhip qhipa arunakapaxa tukutäwa sasaw jupax arsun. Ukatxa kimsürutjam jupaxa jakatatanix. Jumanakaxa iyawsapxtati Jesucristox jiwatapa juchanakam laykux? Juchanakamat janit jupaxa jiwki? Jiwasanaka jiwañasänx, ukhamat jupax jiwasanak laykupï jiwix, ukham iyawsapxtat jumanakax. Ukhamax jumanakax juchanikïsipktati? Jumanakatix arsusipkakisma, nayax juchanikïsikt sasinxa, ukhax jumanakax jan walpï lurasipkta. Yatkasin takichasipxtaxa Jesucriston wilapxa. Kunatixa Diosan wilap janipuniw waliyapktatix jumanakax. Kuna mä anuqaran wilapäkaspas ukhampi uñjasipktax. Jumanakax iyawsapxapuntati Jesucristox jiwatapa jumanak laykuxa, juchanakam qhispiyasinxa. Ukhamax q'uma jaqinakäpxtaw jumanakax. Kimsür paskipanpi jupax jakatatanix. Uka jakatatanitapax wali askipuniw. Kunatix supayaxa, jupaxa jiwatakpi uñjañ munäna. Kunatixa supayaxa ñach'antañ munän Jesucristoruxa infiernorux. Kunatix Jesucristoxa jiwatap laykuxay purchixa manqhapachkams. Ukhamatjam, ukankasin jupaxa wastat jakatataway. Uka jakatatawayx kun sañs muni, ukapi atipjañax supayarux. Ukatxa atipjawayiwa saskiw Diosan arunakapax. Taqin amuyapxañapataki, Jesucristox jiwi juchanakas layku, uk jakatatäwipampisti atipjarakiwa. Jumanakax uk iyawsapxtati, iyawsapxst ukkhax jumanakax q'uma aski jaqinakäpxtaw. Nayax iyawstu jupaxa atipjiwa. Juchanakax laykusap jupaxa pagarakiw. Narux churitiwa, juchanakaxat q'umachasiwa, wiñay jakañ churarakituwa. Jumanakarus ukapachparakiw ukhamxa churapxtam. Aka janchi tuqikiw jiwasax jiwsnax. Supayax janipuniw ch'amanïkxit jiwasanakan almasxa infiernor apañatakix, kunatixa Jesucristoxay atipjchixa. Janipuniw khitisa jiwasarux suyt'aykchistaspat, kunapachatix Jesucristoxa jawsqstan jiwasaru ukhax. Ukhamat jiwasax jakañäni wiñay wiñatak Jesucristompi. Kamsaskisa akanxa, 24-nx. 23 t'aqanx saskiw. Ukats taqiniw juchanak luräwip laykusti Diosat jayaq. Ukhamaxa aka 24 t'aqanxa saskiw. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapatxa ina ch'usatakwa katuqxistu Jesucriston tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Jiwasanakaxa aski jaqinakäxtanwa. Jumanakax ukhama aski jaqïxapxaraki. Ukax wali jach'a luräwipï, jilat kullaka. Ina ch'usatak aski jaqïxtanxa. Diosan waxt'äwip tuqi, Jesucriston jiwäwip tuqitxa. Kunapxtas jumanakaxa, jucharar jaqinakäsipktati, ukhamax juma justificad jaqinakäpxtapï, ina ch'usataki, Diosan muñasinap layku, Jesucriston jiwatap layku. Ukhamatjam naruxa yuspagarsmaw, Tatay, jumax naya layku jiwatam. Janiw existkistati nayarux, ukampis jumaxa chanipxa phuqtawa. Jumanakax alaxpachar puripxat, jumanakaxa arsusipxamay. Kunatrak narust jani jiskt'istasta, janiw nayaxa kuna firmkti, jumaxa nayaruxa qhispiyistaw, khititix ukham quejasiñ munki, ukhamax quejasipxamay. Ukhamax Jesucristo janipuni respetkitix kunax derechos humanos ukxa. Kunatix jiwasanakaxa mä esclavochïtanxa. Jesucristox saskän, jumax inas janis munksta, ukampis nayaw jiwasta juma layku sasin. Nayaw juchanakam layku jiwaskta. Kunapachatix uk yatiyit ukhax jumaxa qhispiyatayätaw sasin. Ukhamax mä jiskt'apxam jumanakaru. Juchanïsipktat, jilat kullaka, ukham q'uma jaqinakäxapxtach jumanakaxa. Aski jaqinakäpxtan. Ukatpï saskix Diosan arankapax, iyawsaw tuqi aski jaqinakaxa jakani sasin. Jumanakax janipun pantjasipxamti. Ley tuqixa janipuniw mä aski jaqis utjkiti. Ukampisa Jesucristo tuqix taqinipuniwa aski q'uma jaqinakäpxi. Jumanakaxa ukhamax aski justo jaqinakäpxtati, ukhamäpanay ukhamax. Ichax uñxat'askañäni 25 t'aqa. Diosasti Jesucristoru juchan pagupxama uchi. Jupan jiwäwip layku qhispiyasiñaxa utjañapataki iyawsäwi tuqi. Ukhamaxa kamsisa, jumanakatixa iyawsapxsta Diosan Jesucriston wilaparuxa, ukkhaxa Kunapachatix jiwasanakax iyawsapxtan Jesucriston wilapar iyawsktan ukkhaxa. Jiwasax ukkhapï Dios awkimpixa sumankañarux purtanxta. Ukhamaxa taqi akanakasti luräwisa jupan llamp'u chuymapax uñacht'añapatakiwa. Ukhamaxa akankaskiw Diosana arunakapax. Diosax khitanchixay yuqaparuxa, ukanxay juchanakas apxarxchix. Jiwasaruxa q'umachxtu. Jupax muniw maynixa aka uraqin jakkïpan ist'añapa, aka kuntix Jesucristox lurki jupa layku uk. Maynix kunjamat maynixa ist'aspa aka Diosan arunakap ukhamat iyawsaspa, ukpï Diosax munix taqi maynitakis. Lurasirakiwa jiwasanakar uñacht'ayañataki. Akhan uñjsnax kunjamasa Diosan jach'a luräwipax ukxa. Lurasirakiwa jiwasanakar uñacht'ayañataki, jupax chiqpachatak, jichhasti pampakiskiwa, pachpakiskiwa, khitinakatixa Jesucristor iyawski ukanakar jupanakampiñataki. Diosaxa khithanipï yuqaparux jiwasanakar qhispiyañataki. Khititix jiwasanaka juchanakas layku jiwki. Jupaxa aski jaqirakipï. Ukhamaxa aka 26 t'aqanxa qhanpachpï arsuskix kunjamas iyawsaw tuqixa aski jaqïxtanx ukax. Jesucristo pachpasa aski jaqirakiw, ukhamarak iyawsaw tuqix jiwasax aski jaqinakäxaraktan. Nayaxa aski suma jaqipunït Jesucristo tuqixa. Ukhamasti kawkhankisa jach'a jach'a tukutasaxa tukusxiwa, kunatsa janiw uka liyirjam sartasktanti. Jichhaxa uñjtanwa mä jaqixa iyawsäwi laykukiw Diosan aski katuqatäpatxa. Janiw kuntix liyinjam siski ukar phuqatap laykux. Ukhamaxa saskakiw Diosan arunakapax: Diosasti judionakan Diosapakiti, janit jan judionakankis ukanakanx Diosapäkarakixa? Chiqpachansa jupanakan Diosaparakiw, mä sapa Diosakiw utjixa, iyawsañ tuqiw Diosaxa katuqani circuncidatarus, jan circuncidatarus. Iyawsaw tuqikiw, Jesucristor iyawsaw tuqikiw maynixa justificatax. Janipuniw maynisa liyi tuqix. Ukhamaxa ña tukusxiwa pachanakaxa, ukhamaxa. Romanos jaljapasti 4 ukhaxa, ukhanx saskarakiw kawkïrin jaqirisa uñt'i Diosax aski jaqitxa. Kawkïrin jaqirusa Diosaxa uñt'i aski jaqirjama. Jiwasanakaxa saranita Abraham awkisax kuns jisqatawayix sasa, Abrahamxtix Diosan nayaraqatan sumaru apsutasatap luratanakap tuqix. Abraham chachaxa kuntix lurkän ukatjamat jupaxa aski jaqit uñt'atänxa, janiw, iyawsaw tuqiw jupax aski jaqit uñt'atänxa. Juma tuqiwa aka mundo qhispiyirixa utjani sasa Diosax saskäna. Ukpï iyawsänax Abrahamx. Kunatix Abraham chachan warmipax janipï wawaniñs purirkäntix. Ukampisa Dios Awkixa taqi kunxay lurañ purichix. Kunatix Abraham chachaxa iyawsämpi Diosarux. Janis wawaniñ puyrxchin warmipax, ukampisa jupaxa kuntix Diosax siskän ukaruw iyawsänxa. Ukatjamapï jupax aski jaqit uñt'atänaxa. Abraham chachaxa wali nayraqatänwa Moisés chachat sipansa. Janiw leyes utjkänti, ukhaw jupax aski jaqit uñt'atäxänax ukapachatpacha. Jichhaxa walikiwa, maynitixa mä kuns lurkixa, uka luratapatxa pagoxa wakisiwa. Juparux utjipï jaqinakaxa arsurix. Jaqinakanxa utjapuniw maynix arsurix, janiw nayaxa ukarux iyawskirist. Lurataxampipuniw alaxpachar manta, ukham parlir jaqix utjiwa. Ukham amuyir jaqinakatakix utjarakipï. Jichhax walikiw, maynitix mä kuns lurkixa, uka luratapampix pagopxa wakisiwa jupar churañatakix. Janiw mä waxt'awjamäkti. Maynixa janipï iyawsañ munkitixa. Diosax saskiw, iyawsaw tuqikiw jumax aski jaqiptxasma sasin. Ukampis jaqinakaxa janiw uk iyawsañ munapkitix. Kuntix churksmax ukax mä manükaspas ukhamaw sasaw Diosax sisxix jupa jaqinakarux. Kunawaytix jiwata ukhaxa infiernorukipiniw jumax saraskäta saskiwa. Phichqïri t'aqanxa saskakiwa. Tatitux juchan jaqirux pampachiwa. Maynixa khititixa amuyki Diosan arunakapxa, ukax aka phichqïri t'aqakasp ukhamapï. Tatitux juchan jaqiruxa pampachiwa, jupar iyawsir jaqirusti iyawsäwip layku aski jaqit katuqixa. Jesucristox saskän, warmi juchanakamaxa q'umachatäxiw, wawa juchanakamaxa q'umachatäxiw. Wachuqir warmirus saskarakïn, jumax juchanakamax q'umachatäxiw. Jupamp lunthata ch'akkatatäkän ukarus saskarakïn, jichhürpachaw nayampïxät alaxpachan sasina. Kunatix jupaxay apxaraskchïnxa juchanakapxa. Kawkïrinirus ukhamaxa aski jaqut uñt'stux. Janiw suma luratanakas laykux. Kunatix luräwinakasaxa janipuniw walïkiti Dios nayraqatanxa. Iyawsatas tuqipï jiwasarux aski jaqirux uñt'istux. Kunatix Dios awkix sänwa, nayaw juma layku jiwaskta sasin. Ukat jupax saskänxa, akaw machaq kamachix sasina. Jesucristox jupaw wilap wartasi. Tukutaw sasaw cruzanx arsuskarakïnxa. Nä laykuw jupax jiwixa, ukhamat aski jaqir tukuyitux naru. Tatitur juchan jaqirux pampachiwa. Jupar iyawsir jaqirusti iyawsäwip layku aski jaqit katuqixa. Nayaxa iyawstwa. Uka iyawsatax laykupï aski jaqit katuqxitixa. Aski jaqits uñt'xarakitix. Kunats walja jaqinakax jan iyawsañ munapki, aski jaqïxatapx ukxa. Jupanakax amuyapxipï, aski jaqï sas parlktan ukax, janis kuns lurañapäxap ukham. Ukat, ukampis Diosax saskiw, aski jaqix iyawsäw tuqiw jakan sasina. Ukhamaxa, aka 22 t'aqa ullxatas ullart'añäni. Ukhamatap laykumpi Diosax Abrahamar aski katuqänxa, iyawsäwip tuqi. Abraham man iyawsäwipa utjatapaxa, janiw jupatxa qillqatäkänti. Ukhamax Abraham chachan iyawsäwip justiciatjampi Diosax amuyarakïnxa. Khitinakas iyawsapxtaxa, Jesucristoxa jakatatanitapxa. Jumanakax iyawsapxta, kunats Jesucristox jiwixa, jiwasankan juchanakas layku. Ukampis kunats wastat jakatatayix Diosax, jiwasan aski jaqïxañasataki. Ukhamax aka iyawsäwim tuqipï aski jaqinakäpxaptax jumanakax. Jupasti jiwañaruw katuyatänwa, jiwasanakan juchanakas layku ukatsti jakatatarakiwa jupa tuqi jiwasanakax Diosampi katuqaxatxañatak. Iyawsapxtat jumanakaxa Jesucriston jiwataparaxu, qawqha juchanakamsa apaqapxtamxa, iyawsapxtat jumanakaxa, kunatakis ukhamax jakatati Jesucristox. Jiwasanakan aski jaqïxañatakis. Ukham jumanakax chuymanakanx iyawsapxtati, katuqapxtat ukhamxa. Ukhamaxa, jumanakax qhispiyat jaqinakäxapxtaw, Diosan wawanakapäpxtaw ukhamtix iyawsapxta ukkhax. Ukhamaxa khitinakatix Jesucristo nar q'umachxitx taqi juchanakatax. Nayax justo aski jaqïxt, nayax q'uma jaqïxt. Dios nayraqatanx nayax justot sasin. Ukham amuyapxtax jumanakax ampar aytapxam. Nayax qhispiyatäxt, salvoxtwa. Nayax Jesucristoru iyawsta, Jesucristo naya layk jiwi. Jupax atipjarakiw jakatatatapampi. Justoxapxtat jumanakax, ukhamax, ukhamäpanay. Ukhamax kunjamakisa jumanakatakixa aka evangelioxa wali jasaki iyawsañax, kunats jaqinakax jan iyawsañ munapki, kunatix supayapi irnaqarakix. Jupanakan chuymaps jist'antarakiw. Ukhamat jupanakax jaqinakaxa aka leyirjamak sarnaqapxañapatak. Ukatpi wali ch'amax jupanakatakixa aka iyaws qhispiyasiñ katuqañaxa. Ukhamax jiwasanakax janipuniw kuns lurañ puyrksnat, ukhamtix amuystan ukhapi Jesucriston justiciap katuqañatakix wali jak'anktanxa. Jiwasanakaxa Diosan wawanakapäpxtanwa, ukhamaxa Diosat maysiñäni, akhakam parlt'astan. Dios Tatay, aka evangelioxa wali qhanapuniwa, umat sipansa. Janipuniw kunatsa jan wali amuyañäkitix. Janiw kunas arxatañjamäkarakis. Wali qhanapuniwa. Wali ch'uwa umat sipans juk'amp qhanapuniwa. Dios Tatay, aka Isaías libron arstki ukham. Kunjamatixa janipuniw maynis q'umachasirjam utkänti. Ukhamatjam pachpa amparamampi qhispiyapxista. Ukhamatjam wawamarus khithanirakta aka qhispiyasipxañajatak. Ukhamat supayarus chanipsa churarakixa, jiwasanakar qhispiyañatakix. Ukhamat supayaxa infiernoru jaquntañ munan Jesucristo. Ukhampis Jesucristos atipsunipï jakatatawipampix, ukhamatjama jiwasaruxa qhispiyistu. Ukhamat wal yuspagarapxsna, yuspagarapxsmax churapkista ukatxa. Ukha suma waxt'aw churapxistix nanakarux. Iyawsaw tuqi. Wiñay jakanch churapxarakista. Dios Awki, akan wawanakamaxa luräwimxa jaysapxtam, ukatpï yuspagarapxsmax Dios. Yanapt'apxitay, bendist'apxitay. Juma mä qhanjam qhanaskakim chuymanakajan. Aka Biblian kuntix arski ukanaksa qhanañcht'apxarakita. Aka wawanakamaxa suma amuyumpis jumaruxa, jumatxa arsupxaspa aka arunakamxa, taqinis qhispiyatapxañapatak. Ukhamat aka Bolivia markpachas yatipxañapatak. Ukhamat jumarux mayt'asinipxsma Jesucristo wawa yuqaman sutipxaru, ukhamäpanay. Yuspagara, Diosax bendecipxpan.